Korku Müslüman toprağında yaban ot gibidir. Asla yeşermez. Ama eğer ki yeşertmeye çalışırlarsa buna da asla müsaade etmeyiz. İntikam için geldiğini biliyorum. Kara Celesun. Kardeşim yalanlarınızdan, oyunlarınızdan can verdi. Ben onun celladıyım. Atla tuzak! Ya birlikte öleceğiz ya beraber savaşacağız. Andolsun göğü başlarına yıkarım kardeş. Yakup Bey nerede? Beyleri yolundan çevirme dev gitti. Eğer bana yerini demezseniz bu uç pazara yalnızca Yakup Bey'in cansız bedeni döner. Biz kulun arzusu için değil, Rabbin rızası için cenk ederiz. Azamız mübarek ola.